Rimeikapta aja khamataiya paobing. Wung Tangkhul region li poppy malingsangpaimara da GPRN na chizimihaira. Congress candidate Alfred na Churachandpur campaign haophokhaira. Mashunwui vang nganingkhavai kala ithumli yar sākahaili khikha eina compromise masākhavai Alfred Kanngam Arthur na kathong haira. Manipur Lok Sabha polling zimiksho khani thang Manipur sorkarna public holiday ngavaohaira. Leikhya ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Rinchibem Mirza ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Wung Tangkhul region li poppy malingsangpaimara da GPRN na chizimihaira. Ain matung makānda nishari khuikashok hi khamkhuikhavai Wung Tangkhul region li poppy lingkasang mamayāmara kachi Government of the People's Republic of Nagalim GPRN na saklāk kahai chizi khami shokhaira. Directive chi Secretary Cyrus Konghar na mishokta, aja khaying April tarik 10 wui eina haophokta, poppy lui vāsang kasā mi chili Central Administrative Officer wui office li mashoila report sāphalungra. Chizi khami hili manganā kasangli saklāk eina sāra jihaira. Poppy wui eina opium surkhuida, chiwui eina zakshilāk kahai nishari heroin la opioids katei semshokta poppy lui vākasang maram hi saklāk kahai ningkakharik akha khangasāwui vang Government of Nagalim na hi khamkhuilaga illicit drug trade khamkhuikhavai kala ruichumnaobingwui vang phāmeikhavai kasāna chi. Khamda khalei hi mapung phāda yangsangkhavai village authorities bingwui kakatomli tarākha chihānra. Saikorawui kakatom zangda chizi khami hili saklāk eina shurngasakta public safety kala security ngākmila apam hi nishari makhalei apam ngasāngasakkhavai hi GPRN wui ningrinna chi. Outer Manipur Lok Sabha elections wui Congress candidate Alfred K Arthur na election wui khangarān sāmamānda Churachandpur shong stakeholders bingli vāsamphanghaira. Indian National Congress, INC party wui candidate Alfred na MPCC Working President Victor Keishing kala Congress members kateili ngasoda tarik 9 thang Churachandpur wui district wui minganinbingli khararchan kasā samphanghaira. Star campaigner MPCC Working President T Mangavaiphei, Churachandpur DCC President Langhet Mar la zangda INC minganinbing china Churachandpur district wui stakeholders kala kathānabing ngatateidali samphangkhuiya. Aja election hili ngasunda Churachandpur wui eina Pherzawl district li Outer Manipur Parliamentary Constituency na campaign khavā hina khareli zanga. District kala block level Congress workers kazipli Alfred Kanngam Arthur na matuida ithumwui mashunwui vang nganingkhavai kala Indian Constitution na mikahai ithumwui yar chili kalikha eina tangda compromise masākhavai kathong haira. Apong saikorali ithumna samphangran mashun yar sākahai chiwui vang ngararkhavai saikorana khokkha sāphalungra kaji hāngda Alfred na yarui sections saikorawui vang ningkachāng eina ot sāmira da hāngsanga. Victor Keishing nala Congress workers bingli kasatsangda democracy li leida khalei secularism kala social political maramli dharmarin marākhamanat kala dharma saikorali ngaraida kasā hi ngākhuiphalungra. Yaruiwui shitkasang yuikhuikhavai panglāk ot sākhavai workers bingli kasatsanga. Zatrā kahai kachāng 11 state hi saklāk eina rāhaira kala chi state sorkarli phenranna da Victor na hāngsanga. District kala block level Congress workers bingwui kazip chi T Mangavaiphei wui shimli khuikāya. Chili Alfred Kanngam Arthur Victor Keishing li ngasoda Secretary MPCC Mangkhoilen Gangte, Member MPCC Mangchin Kup, District kala block level Congress worker bing vāzanga. Alfred na party workers bingli ngasoda KKL Relief Camp, Sangai University, Kaparang Churachandpur District lila vāya. Chili relief camps li kapamnaobingli khararchan kasā samphangda athumwui kashok kazang kasak leida khalei maramli vānganākhuiya. Lok Sabha polling zimiksho kachāng hiwui tarik 19 eina 26 thang Manipur sorkarna public holiday ngavaohaira. General Administration Department na chishat khami athishurda public offices, educational institutions, autonomous bodies, hikathā kala commercial eina private undertakings bingwuila paid holiday ngasāra jihaira. Private enterprises, private industrial centres, kala private institutions li ot kasānaobingwui vangla Shops and Commercial Establishment Act wui azingli pholing zimiksho khani thang chi paid holidays ngasāra da hāngsanga. Laa khavak general elections khangarān sāda duty assign sākahai gari akhava maningakha kathaobingli mashoila report sākhavai chishat haira. Ukhrul District Election Officer na chishat khami athishurda Lok Sabha election wui vang shichinkida khalei gari akhava maningakha kathaobingna duty mikahai vāphalungra, maningakha MV Act and Rules azingli penalties parpaiya. Aruihon thei kakazā shokda khalei theikhuida ava avāna ngashar khavai Ukhrul District Immunization Officer na hāngchiphunda lei. Ukhrul Town li measles case thei kakazā confirm sākahai leihaira. Kala thei hiva manpailāk kahai kazāt sāthuda kakazā thei khareoda ngasharda doctor li ngasan khavai kazat haira. Kazāt hi ngahāphāmei khavai kala khaman kham khavai Senior Medical Officer, Ukhrul District Immunization Officer Doctor Pamza Luikhamna chānpao mikashokli kahāng, naoshinaoli kakhurur kala hopsi kathā khamui rashes shokakha nao chili shimli haida worshim machihovālu kala naongarā katei naoshinaobingli mangaso ngasakfalu. Kala kakazā theiakha kathākwui lungli doctor li ngasan khavai hāngda lei. Maram hiwui vang nganaimeikap kachi health care wui mili ngasan khavai kazumsanga. Tarali ngaphumda kasāngkha rākahai Chadongkhuwui memory li rungkhami Tangkhul Village Level Men's Football and Volleyball Tournament aya kupsang haira. Ngahān chili Hungpungwui Haokokna khayui maikhayā samphang haira. Tournament kupkasang kazipli HAC Chairman Dibu Gangmeina masowo sāda khamatuili kha chi saikorana ngarumda semkā ngarum khavai kasatsanga. Kazip chiwui khayawo Noney District Handloom Development Officer John Kashungna khamatuili khokha kasā Vareli kathei hina khamataiyana da hāngkasatsanga. Final match thang chi Chadongwui dignitaries kala ayarwui einala mi kachungkha vāzanga. Chadongwui mingli rungkhami Tangkhul Village Level Men's Football and Volleyball Tournament wui kanchuithei final match li Khangkhui Khunou Club eina Haokok Hungpung ngareolaga Haokokna langkai 2-1 eina yuihaowa. Ngahān chiwui khayui sāman lupā lakh 1na volleyball final li Sopleng Club eina New Canaan Club ngareolaga Soplengna yuihaowa, chiwui sāman lupā thing 50na. Manipurwui eina Central Armed Police Forces, CAPF, personnel thing 5 shikha khuishok khavai Union Ministry of Home Affairs, MHA na chizumi haira. Rot khamaratna sāzakahai state hili Lok Sabha polling ajawui tarik 19 eina 26 thang langchin sāhaida lei. Senior government official na kahāng, MHA wui order athishurda Manipurwui eina CAPFs companies 50 withdraw sāhaora, company akhali personnel 100 zanga, kala chi matailāk eina Central Reserve Police Force, CRPF kala Border Security Force, BSF wui eina khuikasangna. Pheikar hi MHA Lok Sabha election na maram sāda India wui apam ngatateidali CAPFs kankhanāna khayei vāmi khavai kasāna chi. Manipur tuishotwui eina rot khamarat khamkhui khavai da Indian Army kala CAPFs personnel 36,000 deploy sāhairasai. Election mathāda zatngasak khavai police na limited resources eina ot sāsārali da official china hānga. Laa khavak rot khamaratwui eina yamzatda Manipur kanshok kahaibing ajawui election hili vote sangpai khavai kapo SC na nganāsangmira jihaira. Kuki-Zo naobingna Supreme Court li ngakaoda displaced Kuki-Zo 17,700 wui vang polling rānmi khavai Election Commission EC li hāngmilu da pohaira. Athumwui writ petition chi thākhamei tarikli list sāmira da Chief Justice of India D.Y. Chandrachud na kathān karot bench china mayāmihaira. MPCC na ruling sorkarli makhamayā phongshokda shap akha Prime Minister Narendra Modi li Manipur campaign ungkhavai kasir haira. Manipur tuishot maramli PM Narendra Modi na hāngkahaili Meghachandra na makhamayā phongshokda Modi na Manipur tuishot hili mathāda address masāmana jihaira. Ithumna phaningungpai, achāhon thang PM Modi na Manipur tuishot maram Assam Tribune li kahāng, Centre na atam chālāk eina yangsangmida phākhamei khuirāmiya chi. Modi wui tui chili ningkhamalat phongshokta state hili arui eina tangda khangachā maungtārang, chingri kahai maleiranga da Meghachandra na hānga. Congress Bhawan Imphal li matuida MLA Meghachandra na kahāng, Kuki eina Meitei tuishot achākum kharam kachāng haokaphokna kala aja rāshungda Kukinaobingna tampak mavāpai, la Meiteinaobingna kaphungvak mavāpaila leidalei. Meghachandra na kahāng, PM wui tui chi mai ngākhui khavai kasāna, kala rākhara election chili political advantage khuikhavai kasāna jihaira. Khangahotla sāhaira, laga khiwuivang Prime Minister na Manipur li election campaigns maungrang kaji khala da Manipur Congress kathānna china khangahān sai. Latluida aja khamataiya paobing. Ung Tangkhul region li poppy malingsangpaimara da GPRN na chizimihaira. Congress candidate Alfred na Churachandpur campaign haophokhaira. Mashunwui vang nganingkhavai kala ithumli yarsā kahaili khikha eina compromise masākhavai Alfred Kanngam Arthur na kathonghaira. Manipur Lok Sabha polling zimiksho khani thang Manipur sorkarna public holiday ngavaohaira. Aja pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.